Welcome to today Fresh Manna. How much? 1 Timothy 6:10. Person wey love money go get wahala, wicked and evil things, because some people wan get money by force. They don fall comot from their faith, come wound themselves anyhow. When e come to life, na so we dey think about wetin good and wetin bad, things wey matter and no matter, wetin get value and no get any value. Life na one or the other, do or no do, fit or no fit, yes or no, life or death. Na only one of these two na im fit stand. How much money go do you? How much go dey too much? How much go dey too small? How much you need to fit survive every day, week, month or year? How much you need to get better so that you go fit talk say you don arrive, say you don make am, or say you dey rich? How dem go take measure person own worth, or how you wan take measure your own worth? How much you think say you dey worth? How much? How much e be? These are the kind of question wey we dey ask when we want to buy something. For Bible, we see three times wey money show face well well. The first na Joseph story, wey im brothers sell am for small change. Dem sell am for 20 pieces of silver for Genesis chapter 37. We no know wetin dem use the money take do, but e no make their life better pass Joseph own. If not, dem no go come come Egypt later to come buy food, and dem no go come end up dey bow to Joseph. So na how much na im be 20 pieces of silver for dem? Wetin the money change for their lives? And wetin e change for Joseph life? Because from Joseph story, we see say God raise am. Dem share the 20 pieces of silver for themselves, but e no go reach to anything compared to Joseph greatness. If dem share that money, how far e go go for 11 brothers? Next na Samson. That story still get somehow wey e be. But no be all about im wahala today. Make we talk about Delilah wey collect 5,500 silver coin from the five kings dem. That kind money no go make am millionaire. Wetin 5,500 go fit buy? Which person life na im worth that amount? Your own life nko? You go sell your brother, your sister, your padi because of 5,500 pounds? Wetin e fit do? Today, e no get big value at all. But na wetin Samson life worth to Delilah and those kings? Dem pay that kind of money to take run evil. Dem pay am to take fight Samson, finish person wey be say e be threat to dem. Delilah collect the money. Why? Maybe to make herself better o, to make people respect am because say e big that time. Maybe to show say she don get pass other women. Na wetin make am collect that money, that kind of money, we no go ever know. Now make we come talk about our Lord Jesus Christ. Na only true love make am gree and Judas come sell am for 30 pieces of silver. Just 30 pieces of silver na im dem use value the precious blood of Jesus. Judas, one of Jesus own best padi, na im sell am. Even for church now, we dey see say some people just dey go church. Dem no believe well well. Dem no dey born again. Na so Judas be. Na im kind of people still full church today. Judas dey among Jesus crew. Na part of the trustee, part of the leader. Yet, na im betray Jesus for 30 pieces of silver. How much? How much na you need or na im dem need for your head? Jesus know wetin im dey do. Yes, Jesus sabi am well well. But he still allow am to do wetin the Bible say e go do, make e come true. He allow Judas to stay where im dey. But na just 30 pieces of silver. How much your own life dey worth? Think about am. Nothing. Because na the precious blood of Jesus na im pay for your life. So make nothing dey go pass your life. Nothing wey you go do fit pay for your life. E no fit cover am. No matter how we dey think am for our mind, make we remember say Jesus blood carry big value pass all the money for this world. No be money fit buy your soul. Na Jesus pay the price so you fit dey free. Make you enjoy that freedom. Anytime you wan waka leave God, anytime you wan think of your own thought, anytime when you want to do your own thing, think how much your life really worth. So you go come sabi say the truth cost more than the money wey you dey think. E cost Christ im blood. Make you come think on this reflection question. If dem wan sell you, na how much dem go fit put for your head? How much go make you sell your loved one for your friend or your colleague? You don use good or bad reason take sell Christ before? You remember how e happen? Dem don ever sell you out before? How you feel that time? Make you come remember say God dey. Make your prayer come, Papa God, abeg help me make I no put money pass life or my good name. Help me to see say money fit be blessing, but the love of am fit bring wahala. Make I sabi manage money well well. Na Jesus name na ask. Amen. We dey invite una to prayerfully consider to partner with us to continue to share this gospel and to touch lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platform and with your contacts, or sow a financial seed into the ministry so that we fit reach more people for Christ. You fit follow us on our Fresh Manna channel dem. On Telegram na Fresh M Devo, on WhatsApp na Fresh Manna channel. Una fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership dey make a difference, so together we fit impact more lives for God's kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.